Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ kul ass ɣer-wen. Ass-agi-ni ad d-nexdem lkrumb s lxeḍra, xedmeɣ-as lleft, ẓrudiya, lbaṭaṭa. Tebɛet-iyi-d, ad t-id-nexdem ensemble. Di tazwara irkelli, acu nqebet ara nexdem? Ad neṭṭef lkrumb-nni, ad t-neṭṭef, ad t-nexdem akk, ad t-netwayi irkelli, walit-ten, kkseɣ-as-id iran-nni, kkseɣ-as-d iran-nni, mačči iran, widak n tlemmast, hata izuran-nni, wigini ad ten-ǧǧeɣ akkagini, wigini ad ten-sedduɣ akked la sauce-nni. Ma d wagini, ata xedmeɣ-as ciṭuḥ n waman kan, ciṭ n waman kan, ad t-rreɣ ad d-yerkem akken i 5 dqayeq, 10 minutes. Tebɛet-iyi-d kan. Rriɣ lkrumb-nni-inu ad yi-d-yerkem ciṭuḥ, c'est juste ad yi-d-ibru kan akken i waman, ad iserreḥ iman-is, ad d-ibru yakk i waman-nni-ines ur nelhi wara. Ma yella i la sauce, sɛiɣ apuli, semmḥet-iyi, surfet-iyi, sɛiɣ la viande, sɛiɣ la viande, la viande-agi-ni, acu ara s-xedmeɣ? Sɛiɣ lemleḥ, sɛiɣ ifelfel aberkan, lkemmun, ciṭ n lkurkuma akked ṭumaṭic, xedmeɣ-as lkurkuma-yagi-ni, lkurkuma-yagi-ni, bac akken ad d-tefk, surfet-iyi, bac akken ad d-tefk la couleur imelḥen, ma temlil akked ṭumaṭic, tettak-d la couleur temleḥ nezzeh. Nniɣ-d akked uksum-agi-ni. Sɛiɣ tibṣelt, sɛiɣ ẓrudiya, sɛiɣ lleft, sɛiɣ lbaṭaṭa, akked iɣsan-nni i wen-d-nniɣ, isem-is, n lkrumb-ihenna, kkseɣ-ten-id, ssardeɣ-ten mliḥ. Hata, wigini, sedduyeɣ-ten nekkini akked la sauce bac akken ad wwen. Tebɛet-iyi-d ihi, tanemmirt-nwen. Ataya, ad d-ddmeɣ ihi akasrun, ad s-xedmeɣ snat tɣenǧawin n zzit kan, pas plus. Tagi ur yi-d-tesmiri ara aṭas. Ad ddmeɣ ad xedmeɣ tibṣelt-nni-inu. Tebɛet-iyi-d kan, ad xedmeɣ tibṣelt-nni. Bien sûr, ad s-xedmeɣ apuli-nni, ad s-xedmeɣ les épices-nni yakk ad qlun, ad qlun. Mi qlan, voilà. Ad ten-rreɣ ihi ad qlun, ad uɣaleɣ. Ataya ihi, rriɣ-t ad iqlu, rriɣ-t ad iqlu, entre-temps lkrumb-nni-inu ala yi-d-ixeddem, ala yi-d-ittewwa. Ata. Ataya, yewwa-yi-d, iqla mliḥ. Walit amek iqla. Iqla, ad s-d-rreɣ ẓrudiya-nni. Ad s-d-rnuɣ iɣsan-nni, iɣsan-nni, Atan ihi akka la tettwalim, iqla, iqla mliḥ. Walit amek i s-tefka la couleur-ines lkurkuma-nni ma temlil akked ṭumaṭic. Tura ad s-xedmeɣ aman. Bon, ur s-ttḥawaleɣ ara aman. C'est juste kan amek ara yi-d-yeww. Ciṭuḥ kan. Drus, bac ara yeww akk lxeḍra-yagi. Atan lkrumb-nni-inu yexdem. Nniɣ-d yerkem-d ciṭuḥ, ad yerkem kan ciṭuḥ, c'est juste ad d-islaw kan akka, ad d-yeqqer akk aman-nni, ur ten-ttaǧǧa ara aṭas. Akken ǧǧiɣ-t akken waḥed 5 dqayeq, sudmeɣ-t. Atan ihi sudmeɣ-t. La sauce-nni-inu yekcem-it ciṭiṭuḥ tiwwin. Tura ad s-xedmeɣ lbaṭaṭa-nni, ad s-ɛawdeɣ diɣ ad s-ɣelqeɣ diɣ aɣummu diɣ n takit. Mi walaɣ wwan irkelli, wwan irkelli, ad s-xedmeɣ lleft-nni akked d lkurmb-agi-ni, ad wen-d-mleɣ amek ara t-nexdem. Tanemmirt-nwen. Atan ihi, rriɣ-as lbaṭaṭa-nni tewwa. Tura acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ lleft-nni. Ddmeɣ-d apuli-nni-inu, gezmeɣ, isem-is, la viande-nni, gezmeɣ-tt d les morceaux, je préfère akkagini. Ad rnuɣ ad ddmeɣ lkurmb-nni. Walit tura amek ara serseɣ akk lkurmb-nni. Ad ddmeɣ ciṭuḥ-agi-ni. Mi yufan ad t-negzem akka ciṭuḥ. Voilà, ad t-id-ssuɣeɣ. Ataya ihi, qeɛdeɣ-t irkelli, qeɛdeɣ-t bien. Atan yebda-d ad d-yetterkam, ad s-xedmeɣ lɣem, ad t-ǧǧeɣ akkenni alamma yewwa. Ataya ihi yewwa-d. Ata. Ad nɛemmer s leɛqel kan. Voilà. Ataya ihi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi i yi-d-tetbeɛem almi d taggara. Win ur umi yeɛǧeb wayagi-ni i d-xedmeɣ, ad yabuni, ad ixdem j'aime. Tanemmirt-nwen.